Díodíobh a chairde agus fáilte ráis go Gaeilge amach chraí agus má tá tuniuan seo díodit agus fáilte. Dé sathairn seo caite, bhí mé I méal firste le haghaidh mórthiúil son ceartachanga I dúscart na hÉireann. D'eagraigh an Dearg an mórthiúil seo, mar tá daoine I dúscart na hÉireann ag tríd son ceartachanga go fóill. Níl daoine ábalta Gaeilge úsáid sa cháras brethúnach sa Ceol thuaisceart Éireann, níl siad ábalta seirbhísí a fháil ón airneall phoblaí trí bhean na Gaeilge. Tá siad ag géirí oideachais trí bhean na Gaeilge, comharthaíocht dá theangach agus coimisinéir na Gaeilge. Ní aithnítear Gaeilge I dúscart na hÉireann. Ach geall ceartachanga sa bhliain 1998 sa chomhaontas Aine an Chéasta, a bhris I 2006 sa chomhaontas Níomh Andrew, agus a rís I 2020 geall go mbeadh ceartachanga ag daoine I gcionn 100 lá. Sin níos mó na dheabhlainn ó hin, agus táimid fós ag fannacht. Cad is sprí leis an Dearg. Cílíonn drám as béarla is fácail iontach é as Gaeilge. Cílíonn sé tribe, group, brigade, is fácail iontach é. Agus Dearg, red, mar tá sé tábhachtach, urgent. Lá iontach a bhíonn dé sathairn bhain mé ansoltas. Bhí neart daoine, bhí 7,000 daoine. 7,000 daoine ag tríd son ar ghearta. Well, a ghearta I dúscart na hÉireann. Bhí sketchaminarm, bhí bradarm, ach bhí brónarm ag an am cearna mar bhí mé ag smaoinsú ar an trid a bhí ag daoine I dúscart na hÉireann son a ghearta. Seo cúpla rud a dúirt oifigí sa rialtas faoin ardteanga. We will never agree to your Irish Language Act. We will never say to an Irish language. Well, we'll just regard it as toilet paper. You feed a crocodile, they're going to keep coming back and looking for more. Déisteanach. Cuireann an leithcheall brón orm. Cuireann sé farraig orm. Támuid dearg le farraig. Bhímuid dearg le farraig de sathairn. Agus béimiid dearg le farraig go dtí go bhaidimiid ar ghearta. Agus seo cúpla físean a ghlac méid sathairn tásúla go mhain hí sibh sult astar, bhí madaí ón, bhí páistí ón, bhí muid ag scairt rudaí ar nós. Farraig le dearg le farraig, tíorgantanga, tíorgan anam. Acht Gaeilge anis. Bhí muid ag canú óró siad a bheatha bhaile, bhí sé ar dóibh, bhí sé iontach. Tá mé an seo anis ag an mórthiúil I méal firste do ceartachanga, achtanis an drám Dearg. Tá muid dearg le farraig, tá neart daoine an seo, tá sé ar dóibh, tá sketchaminarm. Tá an mórthiúil ag tosú inis a sketchamini an dóin orm. So tá sé geta big níos ciúine ar an áit seo den mhóthar, mar sin heaglam Lord Liv. Mar ní bhéon go hionach san níos an seo tá brón orm. Rinne mé, well, chail mé mo microphone. Ach, tá mórthiúil ag gol go maiid, tá neart daoine an seo, bé muid ag deanú ar níchil.
Mícheál, An Droichead. Bhí an Lá Dearg ar an bualadh le cúpla díobte sathairn gur an míle maigah as teach tugam. Arc ar An Droichead i dúsgart na Héireann is agrairt aontaich í. Caoimhe, Chathail bhfuil tú an seo aniu, Chathail bhfuil se seo táhaachta duite. Yeah, well, to mission John new past listeners Luciella ar bhaithe le reachtaíocht Gallagher tá muid ag MP ar na húdrais a Gallagher mór stún na bliantí agus bhí na slúití an mhaithniú mar go muid brain a bheith fanach so tá cealar intersúil tíomid den na actas fásta tá muid a cealar Ceol Lá Dearg fríomhars tá muid. We will be reckoning in law. We cannot have another mandate of false dawns, discrimination, reneging of agreements, and another extended period of a functioning executive which continues to discriminate everyone who's here today. Ta apru or an wallet, ta bu or an wallet, is lifsha and wu starl shaw. Hannig sláir muoinú glóna múna agus chuirí service yoga ag Gallagher in Wheel, ba scanal omnin seo agus tread pobl na Gallagher arás agus wimwyd. But then you're being sure as Kuga Connacht. My chef, well, our guardian shaw as Kuga Lennon. My chef, Gormila Moigov. But then you're being sure as Kuga Ola. Gagorigi were Lá Dearg and her, Nia Wine Dunya, after once in Britannia. My head, once in Britannia. In Brittany. The fact is the actor. Gan Shiv, Nivel Skullhagen. Gan and Jam Jarg, Nivel Achtagen. Skibble Lonsel Na Jarg, Yami is the Camarjay. Worship with Treege, Shrajan and Kakra, our son, our Gyarta, Ox our son, our Dahi, for our rights and for our future. Ben Theodore de Real, Pobble na Gallagher Echo like in Achawan, August New Wahi McGraw Costlage. Be Macabagla Shaw. I was this small, August be mega more Malalo with a big banner in my hand. August Strufa air written on it. Mansko, Gallagher, and Nara and Ish. A Harjay, and Ford our Gun, ask the Gil Hall Shanara. In the time since then, the 13 of us, and indeed the hundreds who come after us, have grown into Gael, Aga, Kroga, Elche. Young, educated, confident Irish speakers. A Harjay, Talal Johnny Huggin, August Neil and Shaw Tus, Apio Dohas, August Mishna Huggin. Afterlish, August Nee Bommich and East Moine, Gerweiger. Voor mij smidju, voor Jeru. Kan mij Ryanish. Everyone, some sun doesn't lie.